Үтекеһенен эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Дорубия харастабылын анды дутағы түмсүйте Соғыру Америкаға көстебет коронавирус саңы штамматын тула жүллеге. Онлайн сессия кемегер суғалғырыларға бәлі ақсалатын салаячы тәхетінер бетінен саңа көстебетгері уанарастық мутацияламмыд. Оны кітарауқ суғуға білеген бар вакциналар түхі көжістіяқ болуқтарын чиншелер. Этнесерге коронавирус саңы штаммата Дорубияға қайдақ жайығын өретелілер. Кутталы соғыр түгенігер греческай алфавит букуатын еңеректірі. Сетинни хурбе хеттетиттен ахсинни ухус күнігер дере жокускай он хеттис нюмерде ағыз колатын маңнайгыттан тоқсус клағыгар дере дистанционы юреха көхектері. Тустағы бахарыны орвинан ылжы көрдерюйте норманы куарбытынан ылыннылар. Кораттағы юрек управленетін салаячыт Алексей Семенов эппетінен аспыт күннәғы көрдерюйнен Уон оскола очны веремит. Уон нағылар булкас көрігінен. Маннық осколақ саны түрдің икеге тәңнәхір. Республикаға отту қамыта, өрістерге сыры олоқтануыта, ойыр бахаргар білемені. Бұл уонада атын бапростарға бүгін бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников анал пресс-конференцияға құрыдады. Манитене от линияларгар сақал тақсытын, грес саңа бейген тұтуытын тарыдылар. Онуға Дмитрий Садовников грес 2-тіхінші сүрбе 5 сылға тұтуылан түміктен ехтәғін, күхіңі солу анал бербірке кәнне арер тұхынан әтті. Мұз қалыңа нормаға әппетті әр боллағына әрі сыры сағланыға. Күн жыл тұрғыттан көрін өліне сола кәкке ұшастықтарынан бәрт сотору арылыға. Грес 2 тұтуыта күнжік бұл станция жүрбе 5 сылдаға керекті. Оны әйгеттен сағалылыр. Грес 1 ұшастығыр, оны Бадықынау тек ұшастығын сестергер бар, оны қастығыны чағына тергендері тары ерді. Еккені, оны олару білген бартын, ол вопросыр бартын бұғардылар. Екі тәйінші сүрбе 5 сылға бұлың ұлуғын тексі бәйөлігер түрген тәтімнәғі интернет сетемегер қол боқтара. Сахар Республикатин инновацияға, цифровой сайдыға, оны инфокоммуникационы технологияларға министері Анатолий Семенов ехетінер бетінен бүкіндерге Москваға Морсвяз спутник тәрілті директерін күтті көрсігі болбуд. Кені тәрілті тәпалярный экспресс Хотугу Морасы олынан Волс кең бірайығы олоқтур оператор болар. Білетен әттіға бұ оператор Мурманскай, оны Владивостогу сетемнер трансарктической магистральный уанынан барар түрген тәтімнәғ интернеті тұту бірайығы болар. Андай дүрдінен маннамай Гыннер Сох, бүкіметінен бұлың ұлуғын тексі бәйөлеген Вол сетемегер қолбоқтыра. Бұлан бұғытынан 2-тіхінші сүрбе 5 сылға, олғынан баран тексіні бағар әрді қолбоқтырын сөптен министер әтті. Кин корот бахалга Евгений Григорьев Эльбахоглог Джекергеттерге 2-тіхінші аттан тақса сир ұшастыға көрілуға ден социальны сетімге хитиндерді. Ол күрдік келер сылға сәребейінен ұшастықтыры тұрықтыра. Джакускай мере северный ден Эльбахоглог ғылар түйелбелергер ғас ұтаға от сетіме тардылы бұтын, онна солың ұғылы бұтын тұғылы ұты. Итіні сәрге сатал түйелбеға осколы онны хуян тұтутын тұхынан салаячы кепсәті, онны сирих көрілен тұрарын әтті. Эбенеттеққа бұ сылға федер Федеральный базбилиттен муниципальный көрюге бүлілүр оны намныр соларға сир берілен тұрар. Кыллар клеткалардан эмбрион ылар инвитра неманы Хотугулу Илинге Федеральный университетка туған ықтыра. Білеген молекулярный палеонтология кейінгі клеточный үліға техниканы тұроран бүтерен рәлілер, обрудабаньяны Араб Эмираттыр сайдытын пондатын сотығарыл бұттар. Білеген Джакускайға Араб Эмираттырын биотехнологическа чиншиетін кейінін сүрін үліғеті доктор Ли Джон Юн келесілджар. Кені соматическа клетка ядротын көхөрі туғынан кепсәті, ол күрдік қандық бағарар кылтан клеткатын ылан клонну қосып. Сәлі тұғынан әттіққа бігі күклон клеткатыттан ядротын ылан баран, олонғыр сәлі клеткатын ядротының оқпыты, отчоғына бағар сәлі эмбрионын ылықпыттен кенетті. Абуда бепондатын күтті, хифу 2019 сылақты үнелдер. Бұлыргы күллары чиншиге 500-тіхінші кәріне доллар көрілі біт, тұстақ техника ылылы біт. Бүлі ұлығығар дұрубияларғар қачақтағы жон дұрубияларын тұрғын әчіңеттен бір-беркелерге болғымтаны ұраллар. Ол күрдік ұлы салататын көңіләйінінен бүкіндерге инбелейттер әмтір кендергер көрдіріне сылжалар. Сегелі ұлыстағы ұстар бәліқпіт кепсер.
Билюлугар барта кетинче сүз оту тагыз дробиялар качыктар Джон Бар мантан 204 дон бехе огаймак билен турар бу жоңгоро йоңга ураты болгомто урулар. Диалог с властью ден эми көрсүгү сүдбе буй сүдбе хискүнгөр ытылына албакки кытына бәлерин интерьергер вопросторын бердилер онна коруйдырын эми ыллылар. Джон Муттерге бит конечно бу олог ирде билинен билеген биремега тарахиндер бит барда куяр сети менен ытылла тураллар. Он олда боллар хим бир жоннор активна кытта тураллар. Дробияларга хачыкта Джон кимере төрүгөттен гылжан кимере олог арас оксуларыттан барыңага кирер. Имбели Джон диаголоран халбаттарын туугар арас тахамнаг үле улуска ытыллар. Иккетенче хүрбе бир хылттан бияка бу эмсек линетнан быгалы камыя бола турар, алтый болобола уже автоматически эмсек туга бара турар. Онтон пенсионный туунан итер болакына иккетенче хүрбе икке хылттан январьдан пенсионный гожа тибеккере быгалы инвалидный тоо пенсия быгалы агыр болор. Имбелиттер декадаларын черчетинен быйыл улуу салалтата чаагынай эмтир кийиннери кытта кепсетиини ыытан билигин бу жон доробияларын туругун чиңетен бериберке ахаллар. Декада у нас идет до 3 декабря, и за последующую неделю у нас ожидается еще записи инвалидов на ультразвуковые исследования. Идут инвалиды города Вилюйска. Из села у нас только 5 человек. Неплохо было бы охватить именно сельских инвалидов. Төгеде арас көмөлөр өйөбүлөр оңолубуттарын үрдүнөн бу жоннор бутугар тулалыр жон эйга сыгыннара тоохтагар да күндү сарсыныга эрел сананы сагар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда бүлүү. Бүгүнгетен кыһын саха сиритен сагаланар. Онус юбилейдеги кыһыңы туризм бестибәле сагаланна. Бестибәле ақсаны маңнайгы күнігер дере куяр стивменен онна офлайн ұтылдыға. Санаттақа бестибәле ан маңнай 2011 сыллаққа Айсен Николаев Джокустай Корат Бахалгердегіне кинек оғыләхінінен ұтылды бұта. Юбилейдегі тарайын соның сүйрәне үгіз ол күрдік Корат олықты оқтырын оны ғылжыттарын ан бастан ұтылдар The Snow Queen in Yakutia Art Show жүкәбілі түхерен жүхүйігі қартысқа оны видео конкурға. Саха моршыларын сөтіуға көрестері күхінгі темеға арас мастер-класстар оны датын бәрт интерегіней аралжытар тарайынлер, бұстапқалар көтелілер. Ақсыны маңнайгі күнігер Джокустайға саңа жылағы қарайы отысандарыға. Татты луғын ытык көл маңнайгі нөмірді ғортос қолата тәрелі біте сүйіз сүрбе сылын білетер. Алампа атын сүгер өрек қығады ағыз сүйіз бейін тоғыз өріне әтшілі, сүйіз тоғыз үліхеттәғ ұлыз бір ұлыған тәрелтеті болар. Жанна Бұрмистрова білеміне өт материалы. Оскола сүйіз сүрбе сыллағы жоғын керчігін білетері жоры тәрәхіне кейін сірінен тарағаған үләлі үйеріне халжар бұпыскінектар. Осколаны күтті алты спыттар тута көрелордуынырден толқойтан үйрілі күн инстаграмға бұға эфирінен барды. Бүкін химия, биология, физика саңардылы бұт кабинеттарын арайдылар. Үбілі көрсе, оскола ұлхан сетейтінен Москва қорат үрді көрек қығаларын күтті сетеме лоқтурға сөбілен түйерсібеттерін білетелілер. Я сколага людей рассчитала переподготовка варахтаринцев, логопедка, дефектологка, магистратура на бедарахтаринцев, она нюльдах альбехманек кх берелине. Бо университет студент на райбе, я хаса инкеленнер, оголор, потом когда ларге тенге улелихерге белемнер, билен террор ол убилехнени имбартен, эрдетен коренюх тахпит, грандарге каттах тахпит, оголору научно-исследовательске улега белемнерге, кинер докладтарге, аркемелихерге, бо университет студентнара белемнер. Үрдік өріні білейтер қамсағын үгіз түбіктәға білілер. Маны баратын коллектив бір сұмығы болан күйе қоты тұтар. Әме бұғы қолбынуынан көстеркен сері білімнеріге коллектив бүкіндерге улахан сыратын берді. Учуталлар ұллыр, үнкілер жоғырдарын бара сатабылларын сөхтірі күрдірілер. Бұ Димитриян Попов бұғы үйрағы сақпыт ан бастықы ұчуталтын сағалан, кені бұ бияқы ұтық көлге кәлеғіттен сағаламыд, историяны бартын ақтан тұраммыд, осколы историятын лентетін ұрытан тұраммыд, бұ консербітін беге көрәчі жүлігер тағарарысын көлді. Кеме қара тоғыры орол қаяндағыны тек сияқтәк, барын хан күйіттер, ұрығыттар, ол бейін беге бұ ұлу сейінен ұтылар фестивалерге беге осколовыт құрук бастықы местеға тақсатшы. Сеттон 5 күліне өрінәчі тапталлақ қығата үйіне сайда чечері тұр. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Саға телевидениеде татта.
Сетинни сүрбе 90 күнүттен сағалан саха телевидениетегер кыргыттар ген саңа сериал көстеуға. Кейхе сонуннар кенне тутатына 9 частын көрек бүт. Кейне сүрбе 5 минутелек, 16 сериялек. Сценарийн Варвара Иванова сұруйда, режиссер Марина Барашкова. Сүрін орулары Евдокия Семенова, Анна Флегонтова, Ирина Никифорова, Андриана Онюхтара. На мулугуны спорды таптачылара хачах кемегер олорон халбакка доробияларын чабдегерделлер. Ол курдук улуу спортивный хамсаханыгар өссө бир сонун сүрен кидді. Спорт управленетін териетінен наслек тренируется ден саңа бірайек кен сенгаринылла. Эршилди десанын тухынан Нюрген Романова кепсир. Улуска төхөдө качак кеме бүрүкен турдар чегиен чепдик болуу сылынан эргичи доробияга тухайылыбыт үлелерти хиктеяхтик ытыллалар. Олортон биддестере доробия тургун тупсырар сыллак, нехилегинен жарыктанабыт диен барайы кас бидди нехилеги хабыгага. Спорт дисаны үйедей нехилегиттен сағаланна. Манна улустагы спорт управленететтен идетиби тренердер тиен, кроссфит, бокса, дартс, гире көрүңнергер мастер-класс көрдөрдүлер. Бу нехилег улуска спорт туаната сайдыбыт бихиге болар. Нехедеке бо бияка, он екти федерација уреди. Бидејќи нехедеке сим гири субјект бек залга, бо тем воде бидејќи пандемија време тигер, кеј бејтин доровејтин, бидејќи го ргутиндер боллади. Оди на тан кунге, отутан така тој дотан така кеј хиджар. Уехати любит он екти федерација салајачеларнан олохта обществениктар, спорт ветераннара, кинидерге сигарла сулдер едер тренердер болалар. Бу нехилектен казда көлөнө спорт мастердара андойду чемпионнере ухарылан таксыбыттара. Бирге төрөбүт Артём, Уйгуна, Петя Эверставтар эт кан сайдытын бириллер. Петя Эверстав Кайгарга республика призёра. Бу күнгө кроссфит көрүнгөн сеңерде. Улсан спорт направлениеде кабы да нашеви. Жарыктарын уратубай. Сөйлөтүн. Спорт менен спорт курутум бар. Сүжөндүр да Масава ерчили сибастяхты кытылан Джон Серге Ухугунна нехилек билле сергех сидде. Онтон атын нехилектерге олоқтақтор бағаларын учуаттан фитнес, фотогум нагаборие, астол теннихе, мини-футбол курды көрімнер кирен ехтере. Бусылы баттаха улус нехилеге барыта қабыллықта. Тус бэм ханам, бэм спортсмен кей бэдна ханам, онна тренер курдук. Тон осы халаячы бэдна көрибінен. Нелектен бу холорча сүз кеймунистуу поллана он кеймантан туура билинил бу поллана улата задача тобут сыл сарук тобутунан агакка хептен бен билетибин. Уеде нехилеге 2-нче онагы сыллакка терек нехилек статуун ылбыта. Аргы атыытыттан аккастымыт нехилек кагыз да сылын чөл ологу тутан олорор. Онтон бу бырайек нөңө доробияга улахан кыхамне үйнөр көлөнө спорт үрдүк кердийин да байыргар терек болууга. Юрген Романова, Индекетик Рашапкин, Сахат Евгенияте, Намулуха. Бұл жасқа соның мұт етіндік, келер эфирге көрсеу қадері.